Letsatsi lena ke letsatsi la hao hle ngwaneso. Mohlomong kajeno taba re tlang ho bua ka yona e tla bua le wena. Bekeng e shweleng re ile ra bua ka lehloyo. Hore ha o hloya ka nako tsohle o lokela ho hopola. Ha lehloyo lo palama ka nako tsohle o lokela ho hopola. O lokela ho hopola motho enwa eo mo hloileng. Re ile ra tshwara taba e matla haholo. Hore lehloyo le qetile batho ba bangata. Lehloyo le etsa hore o bo tsamaye moo o sa tlamehang ho tsamaya teng. Ka ne re tshwere taba eo bekeng e shweleng. Bekeng ena re ya kae? Ke a leboha ngwaneso ke bona meletse ha o entse e kena kwano mona official Lesedi FM. Ke a leboha. O bone wena Lucy Mpumi ha o romela molaetsa wa hao. Kgotso. Metsotso e 25 hantle fela ka morao hora ya borobonga. A kontumelle letsatsing lena re tle re kene tabeng eo ke batlang hore re nyolohe ka yona. Kajeno momamedi leeto la ka leo ke tlang ho le tsamaya le wena le re o itshetleile ka nako e telele phoofolong e bitswang motho. Hore ke ka nako e telele o itshetleile ka phoofolo e bitswang motho. Ke ka nako e telele ke dilemo le dilengwana o imatahantse haholo le phoofolo ena e bitswang motho. A ko lebohe hle monna Charlie, ke a bona hore motsotsong ona o bua le nna le wena Teboho Mokoena, ke a o bona Panki Mabaso. Nako e telele o itshetleile phoofolong ena e bitswang motho. Ke nako e telele tsamaya le phoofolo ena e bitswang motho. Ngwana mme, ngwaneso, hai. Ntho e ke e bonang ho wena, ntho e ke e bonang ho wena hona jwale, o itshetleha hona ha hao le ho beha tshepo e kana phoofolong ena e bitswang motho. Ke a o bona hore o hlokofetse, o bohloko, ha o monate, phomolo ha eyo ho wena, o tletse bodutu ka o itshetleha ka nako e telele haholo ho motho. Ntho e nngwe hape ke e bonang ho wena, o ile wa dumela ka nako e telele hore mantswe a batho ba sebedisang ho wena a emise le ditoro tsa hao, a emise le dintho tseo no batla ho di fihlela bophelong.
motho motho ile wa dumella mantswe a fetoe diroboto bophelong ba hao. O ile wa dumela mantswe a fetoe ditopo bophelong ba hao. O ile wa dumela mantswe a batho hore a fetoe di-handbrake bophelong ba hao, ba emisa dintho tsa hao, ba sitisa dintho tsa hao. Amen. E re ko jwetse ngwaneso seng ha letsatsi lena ha ntse o tsamaya pele ne monate-nate reng o morati ya nthatantsweng laka. E re ko bolelle motho ntho ya pele a kgonang ho e bona, ntho ya pele a kgonang le ho bua ka yona ka motho e mong ke phoso. Gore ntho e bonolo lefatsheng mona ya o ka e fumanang e bonolo ya nka o kopang hona jwale o e batle o tlang o e fumana ka pelenyana ke phoso. Phoso o kgona ho e bona ka pelenyana. Phoso ya ka ke le Motaung tjena o kgona ho e bona, o kgona ho bua ka yona, o kgona ho hlasela motho ka yona, o kgona ho etsa gore phoso ye motho e motle ntho e bonolo ya motho a kgonang ho e bona ke phoso. Ke nako e telele haholo o itshetleile ka phoofolo ne e bitswang motho ye o sa le bona diphoso tsa hao, ye sa le ntse e o seolla ka dinako tsohle, mme le wena wa dumela ditsheollo tseno di bapale ka wena. He wa dumela ditsheollo tseno di bapale ka wena, wa dumela ditsheollo tseno di bapale ka bophelo ba hao, wa dumela hore ditsheollo tseno motho motle di o etsetse ntho so ka e bona bophelong, wa ba wa qetela so ebile o batla le o ipata.